Ama suama llulla majillamata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqchaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan pusaq punchaw agosto killa, pusaq punchaw agosto killa, viernesña wawqillaykuna paqarin chunkaña ya agosto killapas kunankinataqa chawpi killaykama ratollan watakuna punchawkuna ripukuchkan panichallay imanaspapas imanasunmi chaynay punchaw corrillachkan rikaw. Horanchik horanchik 8:08 de la noche horapas apurawmantaq illakullachkan yaqa imapas hinaña aw. Allin wawqillaykuna pallaykuna bien chaynaqa riki programanchikña chaykaramunña wasillaykiman llaqtallaykiman taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa rimakuykuylla chaynata riki illarisun kay qucha mamallay mama Opri qucha Quri qucha mamallay mama sutintapas tikrachkanchikña Quri qucha nisqan wawqillaykuna pallaykuna tarikuchkan Pukyu Lucanas lawpi rikaw. Chaypitaq wawqillaykuna pallaykuna rurasqaku actividad como cualquier actividad llaqta actividad rikaw este gran picantada picantita riki rurakunku yaku raymi kasqanrayku yaku raymita yarqaspiykunatam llaqtanchikkunapi rurachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna huk wiraqucha yaykuykun yakuman hinaspan chaypi wawqillaykuna pallaykuna chinkarun. O sea, pay riki yaykurqa seguramente upyasqa tumpa machasqa chay o sanuchachu imaynaya porque chayta mana willamuwanchikchu nichkan huk llaqta runa riki chay raymita ruranku riki picantada nisqanta rikaw chay yaku raymi nisqanta rurasqankupi chaypi rikaw paypas yakuman yaykuykullan achka runa chaypiqa mana sapallanchu achka runa chawpinpi riki chay yaykuykun y chaypitaq chinkarun seguramente wawqillaykuna pallaykuna yaykurun justo kay quchakunaqa riki chinkanayuqmi kachkan ya yaqa llapan quchapa analizando investigando imata riki kan chay chinkanankuna seguramente chayman riki wichiykullarqa mana chay chinkanan lawman wichispa huk lawkunata normal huk lawkunapiqa normal wawqillaykuna purikunki bañakunki mana imapas haykapas pasasunkichu pero kay quchakunaqa riki kachkanmi chinkanan yaku yaykunan yaku tuqyanan yaku chinkanan mana yaku chinkanan kaptinñataqmi kan riki patanpi sequia rikaw chaynintan usuchakun rikaw. Entonces chay pasakurun wawqillaykuna chaypi riki bombero riki sumaqta sumaqta ima nisuntaq preparakuykuspa nisunchik rikaw zapatillachanta mochillachantapas qucha patanman churaykuspansi bomberokunapas qallaykunku maskayta kay wiraquchata. Segura remolino riki chay chinkana ninku utaq riki este aguas subterráneas chay yaykunan kan boquerón chay chayman wichimaykun porque imaynataq qunqayllata chinkarunqa riki ari chay quchakunata riqsina maynin chay chinkanankuna kasqanta ama kaynakuna pasakunanpaq ama kayna sasachakuykuna pasakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa cuidawan cuidawan llapa actividad ruwaqkuna nisqanchik kay killapim riki llaqtanchikkunapi ruwachkanku bueno yarqaspipiqa mana ima problema kanchu porque chayta pampalla chakillata riki aspichakunku pero askanmi hucha limpiaypas chay hatun huchakunaya chay especial huchakuna mana riki chay reservorio chay huchachisqa huchatachu nichkani chayqa riki taksachakunallan chaytaqa yakunta kachaykuspa chakiykachiswan chaytaqa suma sumaqta hucha laqay nispakuna ninchik. Entonces mana chay sino kanmi hina kayna hucha naturalkuna chay riki chay chinkanankuna limpiana rika mana chayqa chay chinkananman llapa imapas yaykuruspan taparuptinmi mana yaku pasanñachu. Yachasqanchik hina puquy hamuchkanña riki puquy hamuchkanña. puquypi kunanqa riki plasticokuna, trapokuna o kaspikuna imakunatapas apaspanku a vecesqa chay winarun chay pukyu este chinkanakunapiqa. Entonces chaykuna limpiana riki pero cuidado chay riqsiqllanmi chaykunata limpian riki qawanchik riki kay redes sociales kunan redes socialespiña imapas riki kay TikTok, YouTube, Facebook chaypi kachkan riki videokuna chaypi qawanchik imaynan chay chinkanakunata limpianku, cuidawan limpianku. Y siempre pasakun kayna, ¿no? Kayna pasakun quchakunapi, pero riqsiqpaqa ya chay chaykuna riki porque qunqayta chinkananman yaykurunki ya lluqsinkiñachum chaypi chinkakunki riki ya chayqa aguas subterráneas ninkuchu chayman pasaron chaymantaqa uf sasañan sasañan recuperana. Así que actividad ruwaqkuna quchaman riqkuna especial quchapi bañakuqkuna cuidawan cuidawan wawqichallaykuna panichallanku mayukunapipis kanmi chinkanakuna riki chay remolino nisqankuna kan mayukunapipis mayuman riqkunapas cuidawan cuidawan. Mas rimari kay programallanchikpi chayñataq kay Ucayali lawpi kachkan riki huk este chay turismo nisqan rurananku velo de novia chaymi huk paqcha wawqillaykuna paqcha altomanta yaku paqchamun hinaptin riki urayman bajamun yaqa chay noviapa chay velon hina riki a ver noviata qhawaychik imayna chay velo machu altopi yaqa umacha hina claro uman tapaqmi chayman bajamun bajamun chupasapachar anchayna igualito noviapa pachan hinan riki mana riki chay yakuya yakuya paqchamuspan chay chaynata churakurun atin fotokunata videokunata riki tomanku chay velo de noviapiqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypitaqsi wawqillaykuna pallaykuna seguramente kay turismo ruraqkunata chay pasaron rikaw chaypi rumi ripukaykamun wawqillaykuna pallaykuna chay derrumbe nisqan karun porque chay allin waqta riki alto waqta chay chiki machullay machutas paqchamuspan riki yaqa noviapa pachanta hina riki pachallichin pirqata riki yaku rikaw chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna iskay wañukullan huksi riki huk adulto mayor hukñataqsi warmalla riki warmalla wawqillaykuna pallaykuna y chaynallataq pusaq kirisqa pusaqtapuni kirirun kay wichikaykamuspa. Y chayman rinku achkalla achka turistakuna incluso película chay película Transformer El regreso de la bestia nin chayman españolpiña chaypi qawanchik justamente chay velo de noviapi grabación kachkanman con pedazocha. Arí chaytaqa grabarqaku Ucayalipi, Cuscopi, diferentes lugarkuna kay Perú suyunchikpi chay qhawarichik chay este Transformers El regreso de la bestia chayna niqta maskaykuychik chaypi kachkan chay velo de novia. Chayqa simplemente qhawaykuychik rikaw velo de novia nispalla wawqillaykuna pallaykuna. Y a ver, no sé qué está pasando con esta transmisión, cortakuchkanchusmi transmisión ninchik, cortakuchkanchusmi transmisión ninchik, a ver si vuelve, a ver qué está pasando. Qhawaykusunchik. Cortakuchkan porque creo que hay problemas de red. Internet nisqanmi tumpata qhiwikachachkan, tumpata fallachkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, micro normal, micro normal. A ver, vamos un poquito captar el programa ruwasqanchikta. Ah, sí, normal, audio todo, pero redmi lluqsikachakuchkan. Bueno, nichkaranchik wawqillaykuna pallaykuna kay catarata velo de novia chayta rikuchkan wak yunka lawpi chaymi riki altomanta rumikuna wichikaykamuspan chaypi kaqkunata riki ñitirullasqa chaypi ichaqa nichkanchik iskay wañukuy karun riki wawqillaykuna panllaykuna. Ay, justamente velo de novia Ucayali. A ver, imágenes, fotota riki qhawaykusunchik, a ver. Kaynan riki chay noviapa, a ver, ¿dónde está? Velo de novia. Aha, kayta churaykusunchik, kayta churaykusunchik kayman. Kaynam chay noviapa riki chay pachan riki qhipanmanta qhawaptiki chay velo de novia. Velo de novia Ucayali, Ucayalita. Riki qhawaykusunchik, a ver, paqcha, paqcha mayqin fotochataq, mayqin videochataq sumaqcha kachkan. Churaykamunapaq ya casi todos son iguales, ¿no? Entonces cualquiera, cualquieratan churaykamusunchik. Kaymi chay famoso catarata velo de novia, ya está. Yunkapi, Ucayalipi, na ukupi rikaw kay yunka ukupi rikaw montepi. Entonces kaypim chay accidente karun rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Como kachkan waqta seguramente altopi rumikuna riki alayrilla kachkan, chay riki sullmaykaramura rikaw. Hinallachu kachkan kunan chay velo de novia kayna waqta icha kayna wichiykamusqanwanchu chinka imarunñapas manachá porque hinallan chay paqchaqa rikaw. Ahí está los secretos de la catarata del velo de novia. Manachus kanchu más fotokuna. Bien, entonces chayna riki wawqillaykuna panichallaykuna pasakurun kay sasachakuy kay yunkapipas. Ma rimari, ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari chaynita Ancash. Ancash lawman illayasunchik chaypita riki wawqillaykuna pallaykuna ku camioneta riki qaqata ripukuykusqa 510 rita, como medio kilómetro ninku rikaw. Yaqa chaynata wawqilla anki kilómetroqa 10,000 metros, ¿no? Entonces menos nomás es 500 metros chaynata riki ripukuykusqa chaypi riki suqta wañukullanku. Chaymiki pasakurun kay Pampas Grandes, provincia Huaraz, región Ancash nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kay centro poblado de Pariacoto nisqanpi, chaypi chay qaqata ripukullan y chaypitaqsi riki justo wañukuqkuna ukupi iskay panchanchikkunapas riki tarikurunku rikaw. Según agente de la policía de Pariacoto, paykuna riki willakamunku ari kay ñanqa sasa puriymi. Y justo riki chay purichkaspan qaqata ripuykusqa y totaltam chay camioneta lliw hapichukurusqa. Imaynam papelta riki hapiykuspayki lliw hapichuparunki, aw, y chayna hapichusqas kachkan porque nisyutam ripurusqa ninku tukaqa kaypi kachkan camionetakunapa daton, dato de Sunart, aw. Ahí está, camioneta, a ver, placa, no, marca Toyota Land Cruiser, chay tapachayuq rikaw. Estado en circulación, año 2013, bueno, kaypi propietario, a ver, iskay iskay propietario kasqa rikaw, Isidro Hasani, Cristian Guillermo. Eso ya no es tan importante, ¿eh? Bueno, ahorita tenemos datos del camioneta. Chay accidenteta ruwarun rikaw, rikaw, accidente siempre llaqtanchikkunapi mana pisirichkanchu. Chayñataq wawqillaykuna porque Tacna, Tacnaman illasunchik, chay Tacnamantapas kay llaki willakuy chayamun. Llakikuypaq kay willakuykuna a veces chayamun lawkunamanta rikaw, claro, chay accidente chaykunaqa por descuido, fallas técnicas o chaynakunawan rikaw, pero imataq pasakun kay Tacnapi ayllupura kaytaqa ruwarunku. Ayllupura liriaspa wañunarachikusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Warmita riki na turillan wañurachisqa porque paykuna discutisqaku justo herenciamanta, como warmi reclamakurqa y qhariñataq qhari kaywan riki paypas reclamakurqa o dueño rimarqa riki Ari achka hawaqpim chay qarikuna llumpayta qhari kayninman hapipakuykuspan sasachakuyman churan wawqi paninchikkunata. Miércoles, mayna punchaw hayninpa miércoles, kunanqa viernes kachkanchik. Hayninpa miércoles 6 punchaw agosto killapi chay tayta César Augusto Cañahuiri Montes, 52 años, paysi riki panillanta Ana Beatriz Cañahuiri Montes, payta riki wañurachisqa 57 años, incluso mayorninraq kasqapas kay paninqa. Qanchis kutitas cuchillowan tuksiparusqa wawqillaykuna pallaykuna taytanpa wasinta kitanakuspanku. Chaypis iskaynin yachasqa hina chay wasillapi. Pero seguramente riki huknin dueñoyta munarqa, hukninpa riki aw ñuqapas partiwaya, ñuqapas churinmi kani nispa riki aw taytanpataqa riki herenciata riki aw. Incluso kaypi nin wawqillaykuna pallaykuna kay cuadra 8 calle Modesto Molina chaypis chay wasi tarikullan kay colegio Coronel Bolognesi nisqan laduchanpirqa cerca del colegio. Chaypi kay general de la Policía Nacional Perú Arturo Velarde payriki asuykuspan ña chaypi tumpata hawakacharikunña. Hinas chayñataq riki autoridadkunapas chaypi tarikunkutaq, claro, fiscal de turno. Hinaptin riki nin arí kaypiqa chay herenciatan kitanakurqaku. Porque nirqa rikaw kay kay paninchik rikaw paymi chay reclamaq kasqa rikaw paninchiksi anchurikuy kay wasimanta, kay wasiqa papaypa dejawasqanmi, pero paypa riki ñuqapas claro qhari kasqanrayku rikaw qhariqa maypipas kunsikamuya kallpayuq kanki nispapas imataya nirqa. Hinaptin riki mana pay retirakuyta munaspa riki chay cuchillowan kutiriykuspan riki tuksiparusqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ninrika cuchillopas doblakurusqaraqsi tanto tuksisqanpi, claro, riki cuerponchik riki tumpa duruniq riki mana facillatachu yaykun, a ver, pero igual chaypi riki tuksipasqanpi wawqillaykuna pallaykuna achka kutita tuksiparusqa nin riki y chaypi riki yawarnin pawaruptin riki wañukullarqa. Chaynata riki nin paykuna riki reunión familiarpi kasqaku incluso mana paykunaqa hina peleaqchu kasqaku, sino reunión familiar nin riki chaypi riki reunión familiarpi mikusqaku, upiasqaku licorkunata y chay sinka chaytaq ruwanakurunku. Sinka. Seguramente chay qhari riki reclamayta qallarirqa o warmichu reclamayta qallarirqa, mayqinña chay qallaykurqa, tin chaymanta pelearqaku riki, sinka pura pelearqaku, hinaspa riki sinka chay cuchillota hayparuspan riki chay cuchillowanña tuksipayta qallaykurqa riki. Chaynata riki nin kay Ana Beatrizpa wawan, pay riki chayarusqa chayman hinaptin riki chayaruspan tarirun tiyunta riki, tiyuntas kuchukuchkasqa riki ya como pampapiña istirarayarqa hinaptinqa defendikunanpaq riki, defendikunanpaq que haré por defensa propia nispa ninanpaq, hinaptinsi tarirun, hinaptinsi kikillan chay cuchillowan kuchukuchkasqa nin makinkunata nin riki. Chayman riki personal del SAMU pawarin chayaykun hinaspan riki wañukusqañam nispa chay warmita riki chay ratolla niykun wawqillaykuna pallaykuna, entonces warmi wañukullasqa. Chaymantaq riki chayarqataq kay tayta fiscal Jonathan Narro Ortiz, y pay riki nin kachkanmi riki su suficiente pruebakuna chayna ninku riki o elemento de convicción ninku, en vez de decir pruebas riki, hay suficiente elemento de convicción, bueno, son términos pues wawqillaykuna pallaykuna, términos jurídicos riki, elementos de convicción nispa ninkunanqa en vez de pruebas ninanta riki. Ñuqanchikqa riki simple rimakuyninchikpaq pruebakuna kasqa nin riki. Y que acusaykunqaku kay tayta César Augustota por delito de fratricidio. Incluso kay wiraqucha ña kachkanña riki antecedentes Pia Maya chay denunciaykurqa riki por violencia familiar, uso de arma blanca ña chay kachkan, entonces chaywanqa riki astawanña facilta tiqupachaykunqaku riki manaña sinka kaymi pantarunichiki me arrepiento manaña primero primero mana chaykuna kanmanchu karqa hinata ya sinka kaypichik nispa defendikurunmanraqmi karqa riki pero como kachkanña riki chay denuncia familiar chaywanqa facilta riki uchku wasiman apaykullanqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna kay departamento de investigación nisqanpi riki tarikullachkan chay perito de criminalística paykuna chaynataq riki Ministerio Público paykuna riki qhawapayachkanku y tapupayachkanku siempre riki imaynanpi chay pasakusqanta. Entonces kay violencia familiar nisqankuna riki siempre llaqtanchikkunapi kachkan pasakuchkan y bueno wawqillaykuna palaykuna siempre kaypi recomendación riki amaya chaykuna pasakuchunchu siempre ya hawkalla kusilla uywanakuy kachun riki ayllupurapas imayna ayllupurapas nisunchik porque ayllukunaqa achka miki aw wawqi pani ñañapura turi wawqi o taytantin churintin warmintin o siempre riki kay violencia familiarmanta qhawaptinchikqa kachkan riki achka casoskuna entre incluso a ver qusakuna warmichankuta maqanku warmichakunapas a veces wakinninqa maqankuta qusankuta en diferentes casos riki kan wawqillaykuna pero chay violencia familiar nisqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki rimarisuntaq kay Santa Rosa nisqanmanta riki ña chay Isla Santa Rosa. Chay Isla Santa Rosa nisqansi wawqillaykuna pallaykuna totalmente abandonado ay chaytaqa ña rimarqanchikña qayna watakunaraq y mana kay Isla Santa Rosallachu sino lindapi cuidaq llaqta masinchikkuna porque siempre lindakunapi churasqa kachkanku paykunas riki mana yanapakuyniyuq kachkanku. Wakiq llaqtakunaqa a propósito chay lindaman churaykunku runakunata paykuna chay cuidananpaq riki y pero atendenkutaq riki chayan chaymanqa imakunapas riki rantipaqpas este apoyokunapas siempre estado mana qunqanchu pero kay Santa Rosa nisqanqa incluso distrito wawqillaykuna pallaykuna distrito y chaypi chaqay nin kay ex alcalde ex alcaldeña riki de Santa Rosa porque es distrito no es cualquier asentamiento humano o centro poblado o anexo humano sino distrito ña wawqillaykuna pallaykuna totalmente mana estado yuyanchu total abandono. ¿Abandono en qué sentido wawqillaykuna pallaykuna? Ya incluso llaqtanchikkunapipas a ver mana kanchu allin escuelallapas mana kanchu ni allin tindallapas mana kanchu chay inversión mientras wak namanñataq kay Colombia lawman y Brasilmanñataq kan riki wawqillaykuna kan estadomantapuni riki ya llapa empresakunata mandaykan ya chayman richik empresakunapas ninkutaq ya pero necesitamos apoyo pues ya chaqay apoyo ima munankichik carretera ahí está carretera combustible ahí está combustible pero mana riki gratischu regalan riki sino simplemente este facilidades facilidades pero llaqtanchikkunallapas kay estado mana kay kunanllachu riki pero kunan más claro kachkan kunan kay mama Boluartewan mama Boluarte paqwaychata llaqtanchikkunata qunqarun riki quizás chaypaq kachkan autoridades distritales paykunalla único llaqtanchikta niki imaynatapas puntaman tanqakachachkanku pero kay distritopaqqa mana por ejemplo kay videota qayninpaq qhawarqanchik riki videota qhawarqanchik a ver kunanpas qhawaykusunchik chay mapachata. A ver, ahorita vamos a ir a la mapa. Mamallay mama. Entonces mapata qhawaykusunchik kunanlla maytaq chay maytaq chay kuyakuy chayki wayllukuy chayki ajá. Incluso kay mapaman riptinchik kay Santa Rosa mana allin parquillanpas kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Mana callenkuna ni pavimentasqachu, por ejemplo. Falta calles pavimentados, allpalla riki, callenkunapas allpalla, parquenpas, parquenqa ña kachkasqa pistachañam, Sí, tiene parquecito Pistita, Parque Santa Rosa del Yabán, Río Amazonas, nispara Avenida Perú, pero único chaylla. Principal chay parquichalla kachkan, uchuychalla parquichaq kasqapas, riki, oh, kay kaypin kachkan chakra, chaypin hatun parquita ruraykunmanku. Y total, a ver, qhawarisunchik buquikunata. Kay yakuchu, buquichu, imayna chay maypi chay aqhu kachkan, kaypiraqmi kachkasqa, riki. Claro, yaku menosyaykuptinchik kayqa miraspayantach kaykama miramun, riki. Bien, entonces, puerto, total. Total, wawqillaykuna, mana chayqa qhawaykusun qamkunapiwantaq ya. Qhawaykusun qamkunapiwan. Nichkankichikpas engañakuchkanman nispa. Kayta, kaymi chay Santa Rosa, está parque. Masta wiñaykachisun, chaqa parque riki kachkan pistachamanta rurasqa. Y maytaq chay municipio, Banco de la Nación, pues kaytaq kasqa, está, si había Banco de la Nación. A ver, ¿qué más hay? Escuela República del Perú, escuela, escuela kay kasqa, riki, parque waqtachampi. Chaymanta imata kachkan? Colegio, no hay colegio. A ver, ¿qué más tenemos aquí? ¿Qué más? No hay, pues, wawqillaykuna, pallaykuna, no hay. Agente Banco de la Nación, que hay un agente. MMM, bueno, es una iglesia. ¿Y qué más tenemos aquí? Capilla de Santa Rosa, iglesia pues, total, uchuychalla, una pequeña capillita. Calle con calle, total, calles. Nalla rikaw, nisunchik allpalla rikaw, allpalla. Kay calle chawpintaq yakupas purikusqaña, maytapas yaku purisqan. Avenida, avenida kasqapas, pero kaqay sutilla yakupa purisqan. Agua desagüe, kanchu imaynaya, total abandonado. A ver, kaymanta chimpanpim kachkan chay famoso Leticia riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaypi kay iskay islam kachkan Santa Rosaqa, kaymi kay isla, kay yakuta pasaramunki, kaypi kachkantaq, kaypi kachkantaq riki allpa, ay suficiente allpa kachkanraq riki. Entonces, kay chimpanman riykusunchik, ahí está, esto es Leticia y Tabadinga, Tabadingapas, oh, chayqa Brasilpaña. Todo pista wawqillaykuna palla callenkuna, está avenida, da avenidakuna kaypiqa, avenida, avenidakuna, calles, wawqillaykuna palla. Instituciones, bueno, mejor Colombiaman illasunchik, esto es Leticia de Colombia. Riki puertonkuna, ¿no? Está sus puertos, está calle pavimentado, wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpi pavimentado nichkan, sutillami pavimentoqa, sutillami allpaqa, ahí está todo pavimentado. Ahí está calle, calle pavimentado. Hotel, también tiene hotel. Ay, ¿qué cosas más hay? Kaq vecinunchik llaqtaña riki, vecinunchik llaqtaña. Hatunsu kayqa. Hatunsu wawqillaykuna, kaypi imataq kachkan moderno. Tiene sus estadio Hernández piscinayuqraq, piscinayuqraq estadionku. Cementerio municipal, está cementerio pues, Hukninpiq manachusmi kay Santa Rosapiq kanchu ni cementeriollapas. Hatunsu kay llaqta, hatunsu, ahí está, hatunsu. Zona Colombia. Kay kay carreteralla nachkan rika linda kasqa. Carreteramanta kay lawninman Brasil, kay lawninmanqa ya Leticia. Iglesia Católica-nkupas paykunapaq kay hatunsu, hatunsu, moderno, a la vista. Kaypi kay barrio chiki kay barriocha kaypi kay barriocha nisaq kasqa allpachallamanta, allpachallamanta kay barriochankuqa. Ya son barrios pi kaq kaypi son moderno barriocha chiki es Colombia, Colombia. Kay lindaman riki mirachichkasqaku. Entonces, chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí está total hatunsu kayqa. Mientras kaypiqa llapan servicios básicos seguramente kachkan riki agua, desagüe, luz, teléfono, Kaq kay pista kaq sutilla kay pista kachkan, son barrios nuevos, barrio nuevo ninku kaykunata riki. Ese es, incluso tiene aeropuerto, ahí está, tiene aeropuerto. Leticiapa kan aeropuerto, wawqillaykuna pallaykuna kaqay. Kay Huamangapa aeropuerton sayay. ¿Ah? Huamanga aeropuertomanta mas hatunraqchu kasqa kayqa. Calleq pasachkasqa kayninta. Ah, bien, entonces ahí está, tiene su aeropuerto. Ah, hayka tiyanayuqtaq. Mana kay Huamanga aeropuertomantas mas hatun, supayki kaypiqa huk iskay kimsa tiyanayuq kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hatun su avionpas tiyasqa, chay uchuy avionetachakunapas tiyasqataq. Entonces, ese es Leticia, pues wawqillaykuna pallaykuna, y tukuy kayta calle hamukuchkan, kaykunapipas ya kaykunaqa centro pobladokuna otaq anexokunaña riki, may hanaylla carretera patanpi uf cantidad wasichakuna, llaqtachakuna, ya chaymi chay Leticia vecino llaqta. Pero kay Santa Rosa abandona pues wawqillaykuna pay chayriki kitawayninchikta munachkan riki. Pero kay Leticia to chay hanaykama karqa peruano wawqillaykuna pallaykuna. Ah, incluso mapa de Perú nisqanta qhawarisunchik, a ver, va un poquito de mapa de Perú. Mapa del Perú, o mejor dicho, kay risunchik. Ah, no vamos a ir ahí, sino vamos a ir aquí. Mapa antigua del Perú. Ah, mapa antiguo del Perú. Entonces, mayqintataq qhawaykusunchik, imata ruwarunipas. Ah, a ver si no sé qué hemos qué ha pasado aquí. Ah, bien, pero ya hayparunchikña. A ver, vamos a ver una mapa donde está. Ah, a ver. Ah, bien, kay primer mapakunata rika, primer mapakunata qhawaykusunchik. Ah, kayta churaykamusaq. Ah, esto ha sido Perú en la colonia, colonia kaq más colonia no queremos. Ah, esto ha sido el Virreinato del Perú. Virreinato mapam kasqa kayqa. Bueno, nisunchik ya kayta qhawarisunchik, ya kayta churaykamusaq kay hawanman. Ahí está. Kayna kasqa chay kunan qhawachkanchik kay puntero chay kachkan kaychallamantañam Perú kachkan kaychallamantaña. Kayta cortaramun hinata kayta riki kay chupachanta Brasil apakun, kaytapas Brasil apakun, kay uratapas Bolivia apakun, kaymanta kaytapas Chile apakun, kay hanatapas riki Guayaquil chaykunapas Peruman pertenecesqa chaytapas Ecuador apakun, kaytapas chay Tiwinsa nisqanta allinsuta apakun. Entonces kayna hatunmanta miki kunanqa uchuychallaña Perú wawqillaykuna pallaykuna. Kitaparuwanchik riki wawqillaykuna kitaparuwanchik allpata riki. Kunanqa a ver kaypi churaykamusunchik kay mapachataña. Y kay kunanqa kaynallaña rikachkayta, kaychik sutilla, sutilla uchuychallaña. Llumpay sutillata wiñarachina, ah, pero está bien, tupachinanchikpaq. Tupachinanchikpaq, ahí está. Kayna machu sumanta kayna uchuychayarun hanay law, Colombia, Ecuador kitaparuwanchik. Entonces, chaysi kay Leticiapi kaqkuna incluso riqsinku wawqillaykuna pallaykuna kay Peruman pertenecerqa, ñuqaykupas Perumi karqaniku. Colombia imatam apakuyta munanki nispa incluso wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakuchkan de que hina colombianokuna defendiwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chay tayta presidente colombianota wawqillaykuna pallaykuna Gustavo Petrota nichkanku. Petro, imamanmi metikunki? Chay Santa Rosaqa peruano, manam manam este colombianochu nispa, ya está, ya está. Justamente kaypi kaqaya uyariykusunchik, a ver. Fuera Petro nichkanku colombiano masinkuna. Wak Leticiapi kaqkuna, o sea, Leticia había sido una ciudadcita modernita. Muchísimas gracias, mis queridos. Ya ve, entonces fuera Peto, todo bandera colombianokunawan, incluso aquí tenemos comentarios, creo que kay partichapi nichkanku rikao, bueno, aunque este comentario no corresponde, creo. Bueno, a ver si tenemos algo más. No, chaykamalla kachkan, ya. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynam pasakuchkan riki kay lindanchikpi, ya. Pero Petro nichkan, manam ñuqa reconocinichu chay allpaqa napam Colombiapam nichkan. Ña Congresopa rimarinña chay tisiqa rimarispan defendichkanku, manam na peruanom chayqa defendisunmi nispa. Incluso TikTokkunatapas ruwachkanku rika, creo que varios amigos ayacuchanos se han ido hasta Santa Rosa. Ay, ay, ay. Bueno, casi que hacemos comentario, pero piñakunmanmi mejor ama rimasunchu porque son de otras radios, ¿no? Ya estamos en otra radio, así que mejor vamos a evitar un comentario, anqalla piñakuspanku. Insulta imamuwaswanpas. Entonces, chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan ya. Imapiya kay tukurunqa, porque incluso avión o helicóptero colombiano pawakachanñas altunta actividadta ruwaykunku, chayraq wawqillaykuna pallaykuna actividadta ruwaykunku, huk feria hina feria atención integral nisqanta ruwaykunku, chayraq chaypi riki alcalde apas nin rika abandonasqan kachkaniku, yanapawaykuya nispa rika, chimpan Leticiaqa rika huk hatun llaqtachañam kasqa rika, Ayacucho llaqta say, Huanta say, hatunsuñam kasqa rika, igual chay uraylawninmanpas, entonces chay Santa Rosa nisqan riki falta mejoraynin riki wawqillaykuna panllaykuna, todos los servicios básicos, todo imakunapa rika, porque chay kunanqa riki lindata cuidanku hina runallam riki en vez de ejército cuidananta rika, y chayta riki ninku frontera viva nispa. Es necesario apoyo de nuestras autoridades riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Jurado Nacional de Elecciones pasasunchik, mana Jurado Nacional de Elecciones, sino Junta Nacional de Justicia. Imaya pasakuchkan kay Junta Nacional Justiciapi? 1200 documentos chinkarun wawqillaykuna pallaykuna kay Junta Nacional Justicia ukupi. Especialmente kay fiscalkunapa, juezkunapa, incluso kaypi tumpachkanku, Delia Espinosapa, Domingo Pérezpa documentonkunam chaypi chinkarun nispa nichkanku. Pues, será cierto, podría ser o no. Más de 1200 documentos, ¿ah? De procedimiento disciplinario. Chay tanto documentos chinkaku. Porque kunanqa digitalizasqa nisqa, o sea kay internetman churasqaña riki hasta documentokunapas rikaw. Manas chay documentokunapas kanchu. Kay naytaqa kay digitalización nisqantaqa ruraytaqa rurasqakus, pero manas churaykusqakuchu kay sistemaman. Entonces hay una coladera en Junta Nacional Justicia, chaytam respondena riki actual presidente del Junta Nacional Justicia, wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpi chay documentokuna chayna. Son denuncias de 2025, nin wawqillaykuna, son denuncias de 2025 contra jueces y fiscales. ¿Ah? Entonces, kunan wata rikaw, a propósito kay tayta Domingo Pérezpa Delia Espinosa contranpi denunciarqaku rikaw, chaykuna chinkarun. Seguramente mana allin rurasqakuna karqa, entonces chayta riki kay Contraloriapas o pipas taqwichakuruspan ama tumpaykunankupaq posiblemente chinkarachinku rikaw, no sé imaya pasakurun porque mana kaypi responsable kanchu, único tumpachkanku un tal Alarcón, paypa makinpim chay documentokuna ya paychiki rikurichimunqa nispa chay tumpanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi necesitan prácticamente investigación wawqillaykuna pallaykuna. Trabajador de DPD kaysi kay 2 de agostota superior Magnolia Martínez nisqanman vía WhatsApp willasqa jefe denunciakunan 2025 watapi kaqkuna yaqa llapachan kanchu chinkarun chay carpetas PDPD escaneo chay kanchu chay sistemaman mana subisqakuchu y Oficina Tecnología de la Información chaypas mana yachanchu. Sábados kasqa chay punchaw hinaptin chay mana atendinakusqa lunistaña, lunistaña riki aw directora DP riki mañaykun a ver recuperaychik chay datukunata. José Alarcón niki nin ya más o menos 4:41 de la tarde. Chayqa kachkarqa directorio temporal. Escaneasqaña karqa documentos escaneopi, pero manaraq subisqaraqchu. Entonces documento no hay. Ay, ay, ay. Chay Junta Nacional Justiciapi imaraq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay documentokuna miki rikurimuna. Junta Nacional Justiciapiraq wawqillaykuna pallaykuna. Algo está pasando, ¿no? Algo está pasando, imaya chay pasakuchkan. Porque esto es grave, wawqillaykuna, grave. Es como si Congreso ocupe documentokuna chinkarunman. Junta Nacional Justiciapiraq wawqillaykuna pallaykuna paykuna qharichallaña kunan kachkankupas rikaw kay Patricia Benavidesman sayapakuspanku rikaw. Chay ukupiraq chay documentokuna chinkarun. Ay, chaynam pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunapi. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari chaynallataq centros poblados hinalla mañakuynin kachkan kay artículo 13 del literal 1 de D de ley 32 185 chay transferencia financiera chayta wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkanku paykuna y chaypaq riki incluso movilizacionkunata ruwasunchik nispa ahí varias varios documentos desde este lo que son los municipios de los centros poblados rikaw. A ver kaypi nichkan, a ver si podemos leer mana sumaq nitiduchachu. A ver kaypi nin riki convocatoria para paro nacional indefinido. Alcaldes, alcaldesa de centros poblados del Perú. AMUCEF, chaymanta qaynakuchkanku kay oficio múltiple número 005 2025 nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi rikaw chay modificación presupuestal chaykuna, bueno, son pedido rikaw kaypi nichkan. Paro inicia 11 de agosto, kunan kachkanchik 8 llapirqa, 11 de agosto. Ahora concentración desde la mañana, Plaza San Martín, Lima. Alcaldes y alcaldesas de centros poblados. Paykuna paroman qayanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. No son alcaldes distritales, son alcaldes de los centros poblados. A ver, kaypi, a ver. Ñawinchaykusunchik. Ima nichkantaq kaypi. Aclaración a ejecutar suspensión total de los servicios públicos locales. Mana atención kanqachu kay 11 de agostota nichkan cierre temporal de locales municipales. A centros poblados kunapis mana atención kanqachu wichqaykunanku kay paroman rinankupaq. Ahí está AMUCEF firmantin tukuy documentontin rika, ahí está. A nivel Ayacucho, chaypas kay documento purichka, kayman churaykusunchik, aquí también tenemos otro documento. Kaytapas kichaykullasunchik, rika. Kaypi acta reunión de los alcaldes de centros poblados de región Ayacucho en las instalaciones de gobierno regional Ayacucho, Jirón Callao, siendo la 1 de la tarde del 31 de julio de 2025, se reunieron doctor Rolando Santa Cruz, asesor del gobierno regional Ayacucho, gerente regional planificación, presupuesto, acondicionamiento territorial, economista Cusio Luis Santos, los consejeros regionales Teófilo Cuba Condori y Amanda Valdés Romaní, presidente del Centro Poblado Región Ayacucho, Juan Luis Crespo Cruz y a los alcaldes centros poblados de región Ayacucho con la finalidad de abordar la demanda presupuestal a los alcaldes centros poblados región Ayacucho. Después de una deliberación se llegaron a los siguientes acuerdos. Se instalará una mesa de trabajo día 5 de agosto de 2025 en los ambientes Gore Regional, con la presencia del Consejo Ejecutivo integrado por funcionarios del Gore y la presencia del gobernador regional de Ayacucho. Será gestionado por el asesor de la gobernación, así como los consejeros. Ahí está, las firmas de este acuerdo. AMUSEP, ahí está de Gobierno Regional Ayacucho, está su sello, 31 de julio. Entonces, paykunaqa ña mesa técnicaman churanakuykunkuña, entonces posiblemente mana riki kay paropiq participanqakuchu porque acuerdo kachkan rikaw, paykuna presupuestonkuna mañakuchkanku rikaw. Más presupuesto, claro, paykuna miki micro alcaldes o mini alcaldes, ¿ah? Ya sueldochankupas kachkanña, qharichallaña kunanqa rikaw, puntata chay qallaykuyninpiqa karqa ad honorem rikaw. Kunanqa sueldochayuqña más presupuesto son micro alcaldes territoriales. Mayqintaq más valen, distritalchu icha centros pobladoschu? ¿Ah? Porque paykuna nichkan incluso ejecutayta munachkanku kikinku presupuestonkuwan ya distritalmanta rakichakuyta paqwaytaña munachachkanku rikaw. Ña riki anukachakuytaña munachkanku kay alcalde centros poblados. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari está paro indefinido de alcaldes centros poblados 11 de agosto. Ya. Entonces, chayñata wawqillaykuna pallaykuna Congreso de la República chay congresomanta rimarisunchik. Kay congresomanta rimaspachu tukusun programanchikta. Pero kaytaraq riki rimachaykusunchik. Manaraq congresomanta rimachkaspa, ya. General Sanabria nin riki, ima nispa? 140,000 policiakunas kachkan. Policías en actividad. Pero mana llapachanpachu arman kan, solamente hay la mitad, menos de la mitad prácticamente, ¿no? 60,000lla, porque 60 la mitad kaspaqa riki, doble kaspaqa son 120, riki, entonces son 100, o sea, faltaron. Entonces, prácticamente 40% son chaynallapas armanku kan kay policiakunapa. Manachik necesitankuchu riki, porque incluso kay armamanta riki nin manam, incluso no solamente armas, hasta de los chalecos wawqillaykuna pallaykuna. Chalecotapas wakiq policiakunaq kikin qullqichankuwansi rantikunku. Chaychiki mana estado qunchu riki kayna suficiente material kay policianchikkuna chaychiki policianchikkuna rikurikurun puro asaltantes, puro secuestradores, no sé imakunañas kakunpas policianchikkuna, porque sapa willakuypa policiakunas asaltaron, policiakunas wañurachin, policiakunas secuestrador, policiakunas esto que el otro, policía, entonces kay programapi yachanchik riki, policiallaman tumpani riki, pero mana yanqachu sino rurasqankumanta ya. Armamanta y chay chalecokunamanta rimaspa manas ni chaleconkupas kanchu policiakunapaq chay delincuencia combatinankupaq. Pero llaqta protestaq lluqsinqa anchaypaqmi qharichallaña suma sumaq armasqaraq lluqsinku, pero delincuenciapaqa no hay, no hay armas, no hay chalecos. Y chayta ninku, manam ñuqaykuchu kaniku, punta gobiernomantam chayna hamun. Sí, está bien, punta gobiernomanta hamun. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay policiakuna chay altos mandos militares, paykunapis kan armas, paykunapis kan hasta movilidad, carro propio, ¿qué tal lao? Kaqay kay wiraqucha imanintaq? ¿Quieres que me venga en bicicleta? Kay trabaja hamunaypaqmi chay carroja. Entonces, lliw trabajadorkunamanña gobierno quchun riki carrochanta riki, ñuqapas may municipio, may mama llamk'apachaku riptiypi ya gobierno que me dé un carrito pues, porque le da a los policías nomás. Chay carrochapi riki, ya pasachakusaq riki, hawka riki, cantidad de funcionarios, bicicletawanraq, chakinkuwanraq, hasta microkunapiraq richkanku riki. Pero kay umakuna nin, no, ¿quieres que me venga en bicicleta? Ah, chayqa trabaja hamunaypaqmi gobierno rantipuwan, o sea, mana gobierno rantipunqachu carrota hinaptinqa mana rinqakuchu trabaja, entonces que no trabajen pues. ¿Ah? Bueno, policía kayta munankuchu, o sea, porque jefe kasqankurayku, ya, que se le dé todo, ¿ah? Chay congresokunami yacharachin, congreso tiene todo, tiene carro, chofer, combustible, mama gobierno, rikaw, pero altos mandos militares, qayninpi rimachkanchik, carrokunata último modelo carrokunata lliw rantiykachikunku. Jubilakuruspañataq chay carrochata apachakunqaku. Chayta apachakunqaku hinaspa yanqa pagaq tukunqaku puchu puchuchata, un solchata, dos solchata pagachaspanqa ya ñuqapañam chay carroyqa gobierno rantiykapuwan. O sea, chaypaq eso siqa kan qullqi wawqillaykuna, porque nichkanku chay salud qullqitas, o sea, kay atendichinakunanku chay qullqi kachkan rikaw, hospitalninku ka hampikuna rantinapaq, chaykunapaq chay qullqitas muyurachinku hinaspa chay moderno carrokunata rantikuykunku. En vez chay moderno carrokunata rantinantaq, si mama gobierno rantipuchkanñataq armakunata, no sé, imakunata chi imaynanpitaq pisiqa kachkan wawqillaykuna, no, no sé, mana yachakunchu chay armakunatachusmiki kay wiraquchakuna quchkan riki chay delincuentekunaman, chaymiki faltachkanqa. Falta armas, falta chalecos. Pero altos mandos militares baja carronkupas, movilidadninkupaq. Pero sub imaninku suboficiales, ¿ah? Chay suboficialkunapaqa no, para ellos no, no hay armas, no hay carros, no hay chalecos, no hay nada. Paykunaqa hamukuchunku chakiwanpas, bicicletawanpas, aunque sea triciclowanpas hamukuchunku ya, no interesa. ¿Ah? Pero kayna kachkaptin, a ver, kay policiakuna kay gobiernoman sayapakuchkan, pero imaynanpi, porque es que policiakunaqa riki mando, puro mando, mandollamiki, jefekunatamiki kay gobierno rantiron wawqillakuna pallaykuna. Jefekunatam rantiron, chay jefekunata hasta modernos carroskunawanraq. ¿Ah? ¿Quieres que me venga en bicicleta? Nispa rimanankupaqmi usaq kan usikuchankupas, aw. Chay pasakuchkan kay kay policía ukupi wawqillayku, tanto corrupción, tanto robo kakuchkan kay policía ukupipas y mana chayllachu. De paso, son asaltantes, son asesinos, son secuestradores, son todo wawqillaykuna pallaykuna kay policía ukupi. ¿Ah? Bien, chaynataq kay congresoman, congresoman yaykusunchik chay tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, kachkanraq mas rimari, congresomanta rimananchik karqa, ña riki kay congreso ukupi hapinakuykunkuña llapa comisionkunata rikaw, comisiones permanentes, comisión ética, comisión, etcétera, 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 comisiones. Chaykunata llaw aypunakurunkuña kay tayta Wiraqucha José Jeriwan rikaw, paymi kachkan kunan actual presidente del Congreso, José Jerí. Entonces, ña churanakurunkuña pikuna maykuna comisionkunapi kananpaq, por ejemplo, comisión permanente, ahí está, Fuerza Popular, 4 congresistas, Arturo, Marta Moyano, a ver, Héctor Ventura, Alianza para el Progreso, 3 congresistas, Lady Camón, ahí está, una de ellas. Podemos Perú, 3 congresistas, José Luna, Digna Calle, Eidir Suárez. Juntos por el Perú, Voces del Pueblo, Magisterial, paykunam huk equipota armaykusqaku rika, pero manas acreditankuraqchu, posiblemente kay punchaw rika, pero 2 congresistas. Perú Libre, 2 congresistas, Flavio Cruz y María Tapi, chayllaña kawsapachakuchkan, pero paykuna kachkan kay comisión permanente ukupi rika. Renovación Popular, 2 congresistas, Muñante, ahí está uno de ellos. Somos Perú, igual 2 congresistas, Héctor Valero, uno de ellos. Acción Popular, 2 congresistas. Avanza País, 1 congresista. Chay famoso Alejandro Cabero, rika, chay anti llaqta. Anti llaqta nichkani imayna, porque llaqtapa contranpin chay wiraqocha, pero kunanqa votokunata maskachkani. Bancada Socialista, 1 congresista. Honor Democracia, 1 congresista. Democrático Popular, 1 congresista. Comisión Ética. Comisión Éticata hapikuykun Fuerza Popular, Rosángela kunanqa chaypi umallinqa. Chayñataq APP Podemos paykunapas kachkantaq Juntos por el Perú, ya paykuna kachkan chay Comisión de Ética nisqanpi. A ver, tenemos otra comisión, comisiones ordinarias tenemos ahí, Agraria, Fuerza Popular, Alianza para el Progreso y JP, paykuna agrariata. A ver, Innovación, Tecnología, Podemos Perú. A Comercio Exterior, kimsa kimsam kachkan sapa comisión, pero titularkunallata leyimuchkani. Comercio Exterior, Presidencia, Renovación Popular, Constitución, Reglamento, Fuerza Popular. Constitución tam siempre Fuerza Popular hapikuchkan wawqillaykuna, chaymi kunan riki Constitución ninchik lliw tikrasqa desde kay gobierno yaykusqanmanta Constitucionqa kay Fujimorismopa makinpi. Kay Constitucionta yaqa pachak articulokunataña lliw kuyuparachinku. Cultura, bloque democrático, consumidor, JP, defensa nacional, Avanza País, descentralización, Somos Perú, economía, Fuerza Popular. O sea, allin comisión chankunata hapichakuykun, economía, Fuerza Popular. Paykuna riki kay gobiernota mañachaykunqa más presupuesto, más presupuesto. Juventud, deporte, Perú Libre. Chay laqla laqlankunataq laqla laqlan porque a ver chay comisión de deporte, de congreso imatataq ruran. Casi nada. Energía, minas, JP. Fiscalización, Acción Popular. Inclusión social, Podemos. Inteligencia, inteligencia es bueno también, honor y democracia. Justicia, derechos humanos, Perú Libre. Familia, Renovación Popular. Renovación Popular, chaymi familiata qharim warmillañam kanan nispa hikutakamuchkanku. Podemos Perú y Fuerza Popular, chaykuna kimsan kachkan. Microempresas, Fuerza Popular. Presupuesto General de la República, Alianza para el Progreso, Fuerza Popular. No, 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 Acción Popular y Fuerza, está bien. Alianza para el Presupuesto y Cuenta General de la República, Presupuesto ruwaqkuna, Alianza para el Progreso, Acción Popular y Fuerza Popular. Popular ama hinallaqa, pero llaqta qipanchaqkuna. Pueblos amazónicos, bancada socialista. Relaciones Exteriores, Perú, Salud, Población, Alianza para el Progreso, Trabajo, Seguridad, Somos Perú. Transporte y Comunicaciones, Acción Popular, Vivienda, Construcción, Alianza para el Progreso, chaykunam chay comisión kuna. Pero bueno, manan kaypi mayqintapas allinmi pay kachkan chay comisionpi ninapaq hinachu porque kay congresopi kunan llamkachkanku llaqtata qipanchakuykuspa. Ari huk iskay quizá riki llaqtapa favorninpi rimachallanku, pero como minoría kanku imapaq haykapaqpas valinchu chay opinasqanku wawqillaykum yanqan reclamay reclamachakunku ñuqalla hina rikaw yaqa wayrapa apasqanta. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaynan kay asunto kachkan chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programanchikta ya son 9:06 de la noche huk horallam programacionninchik wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani.